Naši gosti ovoga jutra, doktor Milovan Milošević, doktor prirodne medicine. Doktor, dobro jutro, dobrodošli. I gospodin Zoran Rapajić, izdavač, dobro jutro, dobrodošli. Mi predstavljamo premijerno, to jest predpremijerno je predstavljanje knjige. Večeras je promocija knjige Remont organizma bez zamene organa i delova tela. Dr. Milovan Milošević, to jest generalni remont, nastavak servis čišćenja organizma. Večeras je promocija gde? Da krenemo odatle. Večeras je promocija u Pančevu, u delu Pančeva koji se zove Vojlovica. A to je hotel, jeste, a to je hotel, novi hotel, ajde da kažem 2 godine star, zove se Kaštel, Green Hotel Kaštel u Pančevu. Znači to je u stvari promocija i predavanje vezano za post. Doktor Milošević će održati predavanje, a mi ćemo malo promovisati ove 2 knjige, ovu jednu koja je objavljena pre mjesec dana i servis čišćenja organizma koji je u stvari osnova i koji je već, ja ne znam, to je zvanično treće izdanje, ali 10-12 godina unazad se ta knjiga jako, jako dobro prodaju i u tom svetu prirodne medicine jedna od najprodavanijih knjiga. I šta predlažeš ti? Kakva je to? Ali moram samo da napomenem nešto što je meni bilo jako zanimljivo i simpatično. Doktore, kažu, poštujući prirodne zakone, vitalan i veseo, osvojio je i vrhove prirodnih nauka i u 79. godini života doktorirao, postavši tako doktor prirodne medicine. Dakle, nije samo servis i remont organizma, nego i uma, i stanja svesti i onoga ko smo, šta smo i kako živimo. Pa, prvo da pozdravim vas, lepu damu koja je vrlo fina i lova. Aj, pohvali još, je voli ona, voli ona. I gospodina Marića. Ajde, malo se pohvalio. Molim vas i Marića, pohvalite da ne bude... Vidite da ljubo mora. Aj, Katarinu, malo, malo. Marića koji je od mene mlad jedno 20 godina, nije mnogo, 20 godina. A išlo je da smo vršnjaci. Ja 87, ti 67, nemaš više. Vršnjaci smo, bro. 20 godine razlike, pa vršnjaci. Evo, Katarina nek presudi. I šta kažete? Dakle, vi kao vršnjaci? Znate, da kažem, i Marić i ja smo živjeli stresni život. A stres je okidač svih bolesti. Taj stresni život, ja sam počeo od 1956. godine kao predsjednik omladne Užičke gimnazije, koja je prva štrajkovala u Titovoj Jugoslaviji. Objavio Pariz, objavio Radio Pariz, Radio Beč i svi ostali. Štrajk Titove omladne, Titovu mušicu. I od tada ja živim stresni život. Šta ti se sve dešava u životu? Pa nema šta, jedino nije vodenica melja, mlada. Sve živo. Prvo, završio sam moju tehničku akademiju u Zagrebu 1959. godine sa 9.36. Prvi u rangu te akademije, 4. klase. Poslije toga upravnik radionice u Mariboru, područja radionice, imao 39 civilnih majstora, 130 vojnika. Šta si pravio, oružje? Ne sa olovke, nego sam remontovao od pištolja do tenka. Sve? Sve. I dođem kod jednog mog visokog kvalifikovanog majstora i on mi kaže, potporuče, da im pokažete kako funkcioniš ovo. Kažem ja, jeste visoko kvalifikovan majstor? Jesmo. E onda vi meni pokažete, ne ja vama. Evo da. A otkud vama ideja da u 79. jeste? Kad si počeo da lečite sebe? Znate, ja sam od moje 20. godine imao visok pritisak. Visok krvni pritisak. Otišao na Vojnu akademiju i kad završio i u Mariboru negde, kad sam bio poručen, to je bilo negde 1962. godine, odem na sistematski pregled i mene pukovnik Pirc pita, poručnice, vi bi morali malo manje da pijete. Kaj šta znači malo manje? Čekaj, ti si koristio te prirodne lekove, rakicu? Ne, tada nisam, tada sam bio pobliž. Nisam ništa koristio, tada sam pio po gajbu piva uveče. Pa prirodne lekove, vitamin B, to je sve prirodno. Mi o tome i pričamo, da. Čiste bubrege, čiste bubrege. Da, to piše u knjizi. Ali moj prijatelj Mirko Ljubanić, magistar medicine iz Banja Luke, kaže, jedan bubreg kaže za jedno pivo Hvala ti. Za drugo pivo hvala. Šta je zdravije, rakica ili pivo? Znate, sve ima svoju funkciju. Za bubrege je pivo. Ali, kaže, jedno pivo hvala, drugo pivo, treće pivo, ti si budala. Treće pivo ne treba. Da, nema granice. Ali moram da pitam gospodina Rapajića, ova prva knjiga, Servis čišćenja organizma, nakon toga najava samo generalni remont organizma je zapravo, ima veliko interesovanje mnogih koji čitaju i imate čak i podatak da od jutros, ne znam koliko je pregleda bilo samo na... Juče na YouTube-u. Juče smo imali snimanje jedne emisije i... To je drugi deo nastavak, znači pre mjesec dana smo imali prvi deo, ona je već preko 70.000 imala pregleda, juče u 9 sati naveče postavljeno ima preko 5-6.000, ne znam koliko pregleda. A kako ste vi sad prepoznali da je to tema koja je danas interesantna, koja je vredna ulaganja i kao što sada vidimo sve češće se vraćamo prirodi i trudimo se da živimo zdravo, pravo, u skladu sa prirodom, a sve ovo što sam do sada mogla, doktore, da vidim je na potpuno prirodan način i isključivo i samo voda, vazduh i zdrava hrana. Ja ću vam reći, nisam ja tu ništa prepoznao, on setio se on mene. Ja sam pre 40 i nešto godina radio kao konobar u pizzeriji koju je Milovan držao. To je bila čuvena pizzerija Horoskop u Bulevaru, jedna od 3 tadašnje pizzerije u gradu, 83. godine. I posle nekih 20 godina mi se Milovan javio i rekao da je napisao knjigu, da mu treba izdavač, nije znao da se ja bavim izdavaštvom i rekao je da se knjiga zove Servis čišćenja organizma, a nešto sam mu ja rekao, nemoj Milovane, molim te. A te on lečio ranije? Nije, da me lečio, to je posebna priča, on je bio jedan veliki bohem i bio je jedan veliki, imao je 105 kila, ko ja sada, evo upravo ovo moje težine, samo s njegovom visinom, onda možeš zamisliš na što je ličio i bio je onako... društvo, to je bilo ono vreme 83. godina i kada mu se desilo to sa srcem što mu se desilo, znači kada je on odbio lečenje i kako on kaže volao da uzme zdravlje u svoje ruke, krenuo, vratio se odakle on, znači odnosno Dub, Bajna Bašta u rodno mesto i krenuo da radi to što je krenuo da radi. Napisao je tu knjigu, pozvao me i ja stvarno sa tim nikakve dodirne tačke nisam imao. Mi radimo neke druge knjige. A onda ste je pročitali? A onda sam pročitao, ne nisam čak mi pročitao knjigu kada smo mu objavili, to je bilo na prijateljskoj osnovi sam objavio. Otišli smo na sajam knjiga u Novi Sad i neverovatno, u prvi sat vremena su dolazili ljudi, kupili su... A čekaj, ljudi više vole tu prirodnu medicinu nego... Apsolutno više vole prirodnu medicinu. Ili recimo ako je prirodna medicina, ova zvanična medicina digla ruke od njih, ako su katastrofane poslove, oni idu u prirodu. Ali sve više i više, da vam kažem jednu stvar, mene je to u prvo vreme iznenađivalo, malo više sam bio iznenađen. Definitivno ljudi, evo od jutros, vi ne možete verujeti koliko je to poziv, ljudi veruju sve više i više prirodno, čak ni onda ne odlučuju se ni na zvaničnu medicinu. A čekaj, su tebi javljaju nekada lekari da ih lečiš? Lekari zvanični. Vole vas. 19. godine, 2019. godine od 7. avgusta do 21. avgusta je bio profesor medicinskog fakulteta Vuk Tambolović 14 dana. Dobro, a on veruje u prirodnu medicinu, u alternativu, on je takav čovjek, ja ga znam iz vana. On je specijalista javne medicine. On je došao, njegova supruga i njegova sestra, lekarka iz Rima. I kada su došli, njegova Tanja kaže, Vuče, ja neću ovdje ostanem. Ja nemam svoj WC. Tada su moje sobe bile bez WC-a, bez toaleta. Neću ovdje. Idem ja tamo. Kaže, ti idi, ja ostajem ovdje. Ostala je njegova sestra i on išli su, imam šumsku stazu koja se šeta jedno 650 metara. Čekaj, ti si imao neku bolnicu u šumi? Ne, nema ja bolnicu. Ja sam doktor prirodne medicine. Ja nemam certifikat, ja nemam licencu. Ja nisam završio medicinski fakultet i nemam pravo da lečim. Ali imam pravo... I se bolite ne uapsine? Ne. Kao nadri lekara, nešto. Mogo će bojiš uapse. Gospodine Mariću... Apse, ljude. Ne. Ja imam... Posebno kad dođu kod Mariću emisiju. Znaš ti da hapse tačno poslije ove emisije? Sačekajte. Če polako, pazi šta govoriš. Znaš ti koliko je ljudi uopšteno poslije ove emisije? Ja govorim nakon 12 godina i imam imam sertifikat pouzdana organizacija. Što znači kada pročitamo ove knjige, uradimo prvo mali servis, pa onda remont organizma bez zamene organa i delova tela, budemo zdravi, vitki i orni, puni elana za novo jutro. Evo, Katarina, na njoj je sve prirodno. Jel mogu ja samo još jednu stvar da kažem vezano za to što ste rekli? Može. Apsolutno svi moramo, ja sam to shvatio, moramo da očistimo svoj organizam. Moramo da očistimo organizam. Hajde samo, pošto završavamo, recite nam, vratimo se samo večeras i promocija, kada i gde? U Pančevu, rekao sam, ovaj hotel Green Hotel Kaštel, od 18 časova promocija i predavanje na temu post u službi zdravlja, jer smo u doba posta. Post u službi zdravlja. Doktore, hvala vam najlepše što ste bili naš gost. Zorane, hvala vam najlepše. Nisam odgovorio Mariću. Ma koga šiš? Nisam odgovorio Mariću. Ma koga šiš? Hvala vam najlepše. Poštovani gledalci, ostanite s osmehom, ostanite uz program Happy Televizije. Vidimo se sutra u isto vreme na istom mestu. Prijetno i doviđenja.